Tinauanin rekognasyon kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang mga individual, maniba-ibang ahensyas asin opisina di gobyerno, maniba-ibang organisasyon maging ang piling media sa rehiyon na nakatuwang ninda sa pagbalangibog nin mga magkakanigong impormasyon, pag-implementar asin pagbusol kan mga pigpapautob nindang programa asin proyekto para sa mga Bicolanong obrero asin maging sa empleyo sa pigkundisir na DOLE 2023 Praise and Oragon Awards kasuudma sa syudad ng Legazpi. Ang 51 anyos na si Andres Barceliano, na 7 taon ang nagtatrabaho bilang peso officer asin supply manager sa Banwaan kan sugod sa Bakakay, Albay, ang saro sa mga narekognisar kan departamento. Sabi niya, ang marekognisar ang sa iyang eswersos, bagay na dain niya hunaon, alagad labi niyang pigpapasalamat. Ang gabos pong ini dai mangyayari kung dai po ning kooperasyon ang samong lokal na opisyales kang Banwa asin ang opisyales kang Department of Labor and Employment. Ang gabos sa pagpapasalamat sa samuyang Regional Director asin sa Provincial Director na si Ma'am Ching Banania. Lugod sa mag-arabuton pang panahon asin taon, gulpi pa na mga proyekto asin aktibidades ang itatao kang Department of Labor and Employment. Kabali man sa mga natauanin rekognasyon, ang 60 anyos na si Florida Cuelas, ang peso manager kan Labo, Camarines Norte. Meron, masaya kami na na-recognize yung aming mga ginawa sa bawat municipality and provinces. Thankful kami kasi pinapahalaga nila yung mga effort ng bawat LGUs at nare-recognize yung mga nagtatrabaho ng maayos. Asigurasyon naman kan media practitioner na si Marlon Atun kan Philippine Information Agency, padagos sindang matabang sa departamento nga ni maipaabot sa publiko ang mga impormasyon urog na pag-abot sa empleyo. Para sa akin, ang pagsilbi sa bayan ay yan ay patuloy natin gagawin, no? Regardless kung may award o wala. So, ganun ang ating passion to public service. I think siguro I was born to serve the public. Ugmaman si Regional Director Maria Sinaida Angara Campita na enterong presente sa pagtiripon ang sa indang mga awardees. Urog na itong mga hali pa sa hararayong probinsya. Pinasalamatan man kan direktor ang lambang stakeholders asin partners kan ahensya na padagos na pigsusuportahan ang sa indang mga programa, proyekto asin advokasya. Siyempre yung pati mga LCEs at other partners, private establishments, ang labor sector din dahil sila ay katulong namin sa pagbuo ng mapayapang pagawaan. So maraming bagay na dapat ipagpasalamat sa lahat ng stakeholders and of course the media partners dahil naikalat namin ang programa at nakarating sa mga hindi pa naabot nito. Apwera kaini, piglatag man kan ahensya sa indang mga plano sa masunod na taon, siring kan pagpapakusugpakan sa indang mga programa, arog kan Government Internship Program, DOLE Integrated Livelihood Program o DILP Kabuhayan, tupad asin iba pa. Sa kanila ang taos-pusong pasasalamat at pinahalagahan nyo yung pagkilala namin sa inyong contribution kung bakit na-attain namin yung aming targets for the year. Maaga pa yung ibang targets namin na achieve na namin as early as August and September, pero malaking bagay na andyan sila at katulong namin. Mientras tanto, bilang parte kan pasasalamat kan ahensya, maugmang nag-perform sa entablado ang DOLE Bicol Talents. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.